Sorry Da, batungguan bana ambo Da. Tadi pesawat ambo ado delay tadi saketek. Kali ndak baa ndak Da? Sia ado bang kau, bang? Yang penting bantuaknyo sia. Lai nak kawan RT ko. Bao Da. Ko MB ko, ko wasiat dari amak ambo mah Da. Iyo ka mau stek Da. Ni KTP ambo ni siap dari Pak RT ni. Pak RT.